Abegenwa be kanisa yege Catholic ya St. Charles Maroba ime yabo machoge chache nigo litkolia rero barobekana magega yo ko bwatikano mo sacerdoti ntenenera wenseme yo ose ase bung tabaka parisha tabaka ochana ochaka koira ebintu byagore tumaga yokora umuchango litkoliegoro ase ekanisa yo dipon asanya nigo sangereria orobotiro nego twariganeria orobotiro Omoichano monene neburabura kwenekigwa ase chinyomba cy'ugusasimira chinga kyabande bagenderete gutamera chikanisa emambya ya lero abegenwa be kanisa yege katoliki kurwase center ya St. Charles Maroba yotoka se parish ya tabaka nige kolekyo bosoku kyenekigwa chinga kibakorokobekana kubatekana nobura yobobe Yeda Richard Subei, the vice chairman ya sente kanisa ye waranya agakiri paka stwe keire togo changa ntumna ba Kristo litukulia igoro ntwa to muchango twa bangete bo mwesimiwa Alpha ntwa changete gento keke akiali nganga kamilioni ya kama na biogoto kamati ya ito njabu atomoroberi banya bakole purchasing mbata gete go chakira litukulia rero iga materials kwenye tuwa pacha diri chimurwe ababundu kwenye duotire egashia koleki egenderere kanisera abakristo bakoleki basabere ine bono fata obuotabaka baris akoro kwa yako in fact they kie tiago kekero tuwa kole tentumne kamati ago kenganga kitogo tenomo chengo agatakomo nyene atilinomo chengo Nonyena bo umuchakano bwengane yeiga no kwamererania igoro yoboteneri bwechibesa cye kanisa asama tukayo sinabere myake yekianda cyo sara utwale ko cyanga cyatigara with our committee twachibanga paka cyarosire nyombe paka yayigireiga bono ikyabetege kone ndoja kororanga kiende akatwale birengere liebibe akasaba kibesa ile fite kamati kamukana kamote kibesa tayari muna konya togo kora nabo togo kora fata kagechigwa naba fata nkora batako gechigwa na komiti fato yo nifakiti yani ako gechigwa umuntu nyasaye asabegeno be kanise ywe batagokire nebikoro by'umusasiroti ntenenera bwakirero mambi ase twarenge twanyura kiri reporting afata okire koyi materials ya moroche umwirensa namana gocha nanche n'abakristo twake nduru twansi twekira twasieke geita bono jakire kubogoria magena ito tobegetense omwana obaratoreterete bono tokumeti agende pi amana magena James obaratoreterete abekirwe gari amana atamire konya kiasi bikorwe gari goranya bekire ense monaywe abegenwa be kanisa yegani go babere no mokia elio banyare wetore gurube akire kanisa katoliki ga Maraba twachandekire igo togosomera isiko endo mwezi muigwito alipa miruka no mwana obara bakire batuchangire kibesa abakristo batwererwe meteri nero bagusabiranse kerembure go tuba go twerwa nyoka bake Paris yakareta abantu nebisire nemioro bache gotagora kanto karali togobegete buna karitari ase toko mo katikista kobera imeta twerwe mbura ntutwa twerwe isiko onye no mogaso ntuto konyo mogaso isiko mokatikista bera kanta kume akareta amura bacha gotagora kera igiteka igagatitingara tacheti gotagora ine abara ibechi kanisa no baikeire gokora ibikora bingabune biga ayengati ya mabolio ayu atarenge na mairanelio hasebono baruro kubolia kwa bene gucheso mwasikovu Joseph Mairura to sabe Paris eto musasiroti omonga orianga pi saba go ito go jasa obise ita Bishop Mairura mwesikovu ito yarole kanigo musasiroti ito nabwato bokon obukero kenda ayora mumanye ntobwate kiba twachwerire kira basiko gunda emabandi twale kwale twakira ni rero osankyo kakitokonya abakristo mbanganya baganzikanisa chingao omokio lito bwate togotenera to tenera kamiri paka twaikire kanisa yegaiga mufato itamanyete nere twara okonyune diocese omopiso bwa rusio mo fato yogaiga kiaga yabonerete likali ngalenya sagotwa
tibago tutulise mioyo nero tutulise ogotoimukeria mioyo iguru Kuripoteri gataseni kia ubwanjite kia gatembe kuruega chinsemo chiabo chitendere ibyo gotoka imeye bunge ya Bomachoge chache imeye county ya Kisii eletera na igonkoro kwa Dipon Asanya